Yes, mar dúirt tú tháinig daoine le chéile Davos san Elvéis an seans caite ag an World Economic Forum agus rá lá rih sin cheolmuid na tuairisc nua bhí breú ar Neamhionannas agus bhí cúpla statistic an a bhí an scanalach mar hampla an cean atá bhí annach chuis daoine caint faoi an seans caite nó go bhfuil an mhuian an aon fangéid is severe ar dain ag méadú agus go mé sé go mé ní smúd den mhuian dain de acu ná nóchaní fan géad eile dúin atá ar dain faoin blion se thuginn muna chuirtar stop leis an fós seo ecinmuid san Neamhionannas sé sin an bharna idir sever agus dever agus go dtíobhann an barna idir na daoine is sever dain an aon fan géad agus an chuid eile agin. An blion se caite rinneimiid cheolmuid taide a léirí go raibh an mhuion céine ag an 85 duine sever dain is a bhí ag an lá is buachta sé sin bhí an mhuion céine ag 85 is a bhí ag 3.5 billiún. Bhreaníimiid ar an statistic sin a rééis mlíon agus thugmuid fao dear ghfuil an grúpa eisiach sin tar éis airí fiú níos slú agus tá 8 duine is bhfuil an mhuion céine acu leis an lá is buchtad an dain. So feicimid ó híomnas níomháin na statisticí ach an obairtar siúlagan ar fud an dain go bhfuil daoine buchta smútá híos leis maidir leis an Neamhionannas agus go bhfuil daoine nachhfuil an aiban Bochtanas a thorú mar níl siad an mar hampla tseachtain idechas nó atá ag na daoine is sever níl an tionchar ag na daoine buchta is atá ag na daoine is sever. Rud simú eile bhí sa taide sin a bhreaníimiid ar stochracht sé sin Labhair agus léironn an taide se go caitheann an airnáil airgeadais thart ar 130 billiún in aig na bliana ar stochracht san Aontas Eorpach gach bliain. So tá muid na bortha ní bháin ní níosáis iontaí ar seo daoine severach an mu tá muid na bur faoin a go bhfuil annach chuid tionchar ag na daoine is sever ar folasathe agus go bhfuil an severas sin ag dul ó glún amháin go glún eile go na deisian na síl mar hampla idechas na sláintes mar sin de ag na daoine is sever ach níl sé sin ag na daoine is buchta ar dain. Sinú fásach. An féide a rá céináis rudaí a bhí a phlé ag an Fóram Eacnamaíoch Domhanda im lína agus an bhfuil tú sásta gur thuigh bhór dtuarascáil i bhhaim orthú ribh ré. Well, bhí an bblion seo an simúil de Oxfam i Davos mar den chéad uair bhí duine ó Oxfam mar ceantas na cathairlaí ag Davos, so bhí winní bí an íime de siise i gceannas ar Oxfam go idirnáisiúnta. So bhí siise mar chomhthairlach agus maiallir sin dairlíonn na teachtarachtaí atá agin máid le Neamhionannas agus Bochtanas is scape os cóir na daoine is tócha smúla rá sa dain. Na daoine bhí ag Davos ná polytóirí daoine bhíonn sa déanamh polasathe mar hampla bhí leithidí Al Gore go Christine Lagarde ón IMF hí Tony Blair an Bill Gates daoine mar sin. So maiallir an taide seo agus bhí chuig go mór bhaim ó híomh na mán ní ceam go bhfuirmid riomh an méid céine media hits bhfuirmid an sean se caite ach freisin níomháin sin ach bhí daoine i Davos ag plé Neamhionannas mar hampla thonnigmuid go raibh Christine Lagarde tá gceannas ar an IMF go raibh siise caint faoin donseir an muineann leis an Neamhionannas agus an slí chuann sé isteach ar fós eacnamaíochta bhí sé caint freisin faoin méid ollmhór tá taca i mhuiin ó a chóirla an cúla eacnamaíocht a cúpla bliana ó hin agus bhí si dúirt si tharn si order an slí gnáiríonn le eacnamaíocht agus go mbíonn feabhas eacnamaíochta an nuair atá níos mú ag na daoine is buchta go mbíonn sais multiplying effect an rud nach míon ar tá na daoine sever gar ní severach má tá scíar ag na daoine is buchta sa mhuiin go sin go mála haid gatainna. So bhí sin go hintach go raibh daoine ar nó an IMF i caint faoin Neamhionannas freisin bhí Kim atá a bhail ar an bank domhanda dúirt sé sin bhí sé na rá go caiimiid cínseú go bhfuil
an fós dain de tá teachtar nach méid bhfuil daoine buchta ag fáil buntáistí as sin, bhí sé caiint go caafar féisteach ar cuasaí sláinte agus ar caiid an éidechas anas gur féidir líon dul an le leis an Neamhionannas agus go mbeadh sustainable growth mar bhí sé ar ag teacht. So táid sásta gur éirilinn an chatratí sin a chur an cín agus gur daoine nachas Oxfam míad ach daoine ó áitna eile i caiint faoin Neamhionannas. Such bhfuil le rá faoi Davos ná ní áit sé an déintear cinní, níl sé cos an G8 nó an G20 ach tá sé an tábhachtach ó híomh an 6 córa idirnáisiúnta agus mar sin de. Ní gá ceile gom sorcha. Is factas fád termach é an factas even it up nach bhfuil seo. An féideat just an ceist bhil Louis tú an Taintas Europa an sin agus an slí ina gaitar €1 billion héh stocha gach flin. €1 million ag swin okay an féideat ará dún a rís cadatág taistáil uamh agus conas gur féidir le daoine ag éisteach líon páirte le a libh agus just margheall cór san áirbh leis sin an Taintas Europa agus an bhfuil an Taintas Europa le cear go leir ó thaobh polaisithe le an a tharmse. Well socha just a country Taintas Europa mar luú mé slúthe tá €1 milliún a chahabh ar stocrat gach bliain a chamála sin so ceannas an rudí smú i gapan muidne a rachach mech antáhachtach ó híomh teachtain lecar an aib Neamhionannas ná rialacha maidir le seachant cáin athú tá cólachtaí mór agus daoine tá iontach saibhar ag seachant cáin tríd charman cáineach tríd bailí éilethe agsúla tá an so mar ceann de príomhrudaí bhfuil misin gur bhaint amach ná go mbeadh dear leis na slite agsúla tá dlachach agus míad lachach a gcílín go na daoine is saibhre ag éiliú a chun íoc ach gnám céine tá gná daoine cos linn féin ag íoc an cáin atá muid an amsa bheith íoc. Mar hampla agus a caiint faoin Taintas Europach rinneid taide an blint caite agus tháinig méid ag sa brenn ar samplaí a bháit na eile dain. De mar é gur ghear an Taintas Europach gach slí a bhí an, gúir siad réile gach slí a bhí an le cáin a hahaint go mé chartar €120 billiún ní smú ag an Taintas Europach le cahabh ar ciste feibli so tá €120 billiún sin beidir rá éirid ní smú ná an buséad dain de cúnamh dain de an éid budget mar hampla déadach an €120 billiún seo ceir le hart ar 350 míle páiste gach bliain agus so sin an such an príomhrud ach tá bailí eile freisin ina féidir teachtain le ar Neamhionannas mar hampla táid géir go meach níos mú inéistíocht is seirbhí sí peblií sé ar neis go mar hampla sláinte agus idechas táid géirí freisin go meach go meach os fá ar fálaigh daoine agus freisin go meach muid ag buga go pá marachtála le haid gach duine freisin táid géirí go meach níos mú polasa eacnamaíochta an chun bená spreige agus chun bheith gobar agus chumáile sin go meach siad san ag fáil comhionanas le fear agus freisin táid géirí seo sa bhbliain se 2015 agus na sprochan na nua ferberthe á phlé ag na náisiún aontaithe táid géirí go meach sproc faoi le an muineann leis an Neamhionannas agus chuna san don le leis an Neamhionannas. Mar ócail scóir tá sé sin an tábhachta le tá an bhblionn seo an tábhachta leis an sprochan na dain den nuach tachtaí fáim an líon séún leabhar mé le do cóid lacathe Jim Clark an teachtain caite tá an bblionn seo an tábhacht go bhfuil. Tá gáhí as a chuid ag ríthhachtach mar tá beidh cinní mór dainde ó dhéanamh am líonse so stocha go bhfuil gur 6 blion déid sé na blion starúil de gatainna de mar é go raibh sprochan na dainde
maithe déanta ag na náisiúna aontaithe agus freisin feicimiid níos déan sa mlína caafar cinní dhéanamh maidir le athú aráide freisin bé léir siúil agus tusáis amlína an go caafar cinní ortha a bhaint amach an sin freisin ach an ceart go splíon éagsú le gáhíos chuideag marall go bhfuil na cinní mór se le déanamh so tá sé antáhachtach go meich dar linne an Neamhionannas mar cean rudí a mes á phlé agus mar chuidtas na sprochanna se mar fecin muidna go bhfuil an Neamhionannas mar bach ó híomh tseachtain le ar fáib an Bochtanas. Lemuid faoi seo le chéileúpa ó faoin próséis chun na sprochanna down nua bheithhhain agus faoin na sprochan a rá na sprochan na formin na mhuií mé caiint fé éis grom agus right? Gur míle mai go Darren.